Lungdamna Lai Siangtho, Mate a lian 5, a neu 27 pan 32 ciang. Numei le pasal mawhna na bawl kei ding hi, a cihna thu na za khin uh hi. Ahi zongin ken kong genin ah, mawhpih nopna tawh numei khat peuhmah a ente in a lungsim sungah tua numei tawh a mawh khin ahi hi. Na taklam mit in khialhna hong tut leh khialkhia inla paimang in. Bang hang hiam cihleh na pumpi bupin hell khuk na tun sangin na pumpi na khat pelemin vantung gam tung lecin nang a dingin hoihzaw hi. Na taklam khut in mawhna hong tut leh sattan inla paimang in. Bang hang hiam cihleh na pumpi bupin hell sung na tun sangin na pumpi na khat pelemin vantung gam tung lecin nang a dingin hoihzaw hi. A zi a ma nuam peuhmah in makna lai pia ta hen, cih thu a omsa ahi hi. Ahi zongin keimah in note tungah kong genin ah, pasal dang tawh a mawhna hang lo ngal thudang khatpeuh paulapin a zi a mak a, a zi in pasal a neih kik leh numei le pasal mawhna bawl a suak hi. A kimasa numei a tenpih peuhmah mi zi tawh a mawh a suak hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.